Esta noite vou beber. Vídeo,
Vest peab olema hea. Thank you.
luksuslik ja nagu öeldud, Eesti merelaev on see suurim. Mis vahe on siis kahel laeval nüüd, mis hakkavad kursseerima sellel marsruudil Tallinn-Stockholm? No vahe on olemas siiski. See laev, mis meile nüüd teiseks tuleb, sõitis Trelleborgi ja Varnemünde vahel, tähendab Saksa ja Rootsi vahel, kus tehti päevas mitu reisi. Ja see suur reisijate hulk, mis vahetus päeva jooksul, see muidugi andis laevale ka tunda. Ja ta on teataval määral on kehvemas seisus praegu, kui on Estonia. Kuid mõnel asjas. See laev, mis meil juurde tuleb, ta on natukene lühem sellest laevast, mis meil praegu on. Kuid praktiliselt reisijate mahutavuse poolest on võrdsed. Üks võib võtta 1900, teine 2000 reisijat peale. Ma tean, et eile te avalikustasite selle uue laeva nime. Võib-olla ütleme täna õhtu ära siit teleekraanilt ka meie vaatajatele. Mis on uue laeva nimi? Uue laeva nimi oli meile väga suur probleem. Ja kuna esimese laeva nimi oli Estonia, mis on väga... Aga kuna oli pandud niivõrd kõrgel tasemel nimi, siis kuulutasime välja konkurssi ja jäime pidama Veronia nime peal. Et ta on sisuliselt, ta on umbes sama, mis Estonia. Tere päevast teile kõigile, head uut aastat, kellele ei ole juhust olnud seda veel soovida. Härra kapten, härra direktor, austatud daamid ja härrad, kolleegid, meremehed, täna siin mootorlaeva Estonia pardal anname me välja esimesed pärast sõjajärgsed Eesti meresõidu diplomid. Need inimesed, kes on seda mehaaniku tipp. Edu teine. Kapten Rein Erlak. Mehaanik. Ja,
Kus on niimoodi, et masinaid ei mahtu peale. Muidugi nõtta käib üle. Ja siis oli ka niimoodi, mis ei vastu. Kui juhtub, et on makkukukud, et on kaha, et sest ka, et ei vastu, et äär ei ole koolt. Ma olen isiku. Mitte ühtegi piirivalvurit peale ei jääks. Praegu olema